nanglitum media abitung atum aphan tongsekot pen nangkechohang nangkok alamthe ke aputhak abang ke lahelo. Arnisi tarik 6 arni nelitum peacefully rally vangbom pen Amlapatty along katengkheng ajoine, police atum pen nangketengkhengdun ajoine, law and order atum nangketengkhengdun ajoine kisuman aghotona ghotilo, halabangso aghotona along mate halaso a-incident along so-arlo atum areng keso, ahu kesodun atum pine aphai bang 25 pa bang 30 bak dokok ta thek. Nelitum kipu kangtung abang ke lahelo. So-arlo atum aphan police atum, pinso police atum pi apotsi areng pasodet? Konat aron si kedolo, labangso aron abang nelitum chini ingtung. Lapen nelitum condemn lo je law and order atum abang labangso aron kedengpon abang lake keme-o angthek kali, lapen meme, lapen nelitum ning dukpiklo. Lasi nelitum pini labangso alam mane rat aphan kepachinidam kangtung ke lahelo. Jongsi SP amethang amat jongsi hile ke-ot pen public aphan keton pulo tangte lake hengnodaklo. Lasi nelitum so-arlo asong ladak nelitum office pen nelitum kepangdak kangtung abang ke, labangso aron abang ke nelitum ning hanghe lapen ning dokde, lapen jongsi kevangjilang arni ta lason thakthaksi law and order atum lapusonsi so-arlo aphan chenekpon alang pulo tangte labangso a-law and order nelitum Karbi Anglong along abang ke nangne pusi nelitum so-arlo pen abang ahin pen abang nelitum puthiplo. Lapen nelitum abang ke ning aronglo isi alam, je Karbi Anglong ta so-arlo angbong pen DC inut nangchemandun tanglo pusi nelitum ning aronglo. Lapen ning chethelo je Karbi Anglong arlo law and order ahin anatthu alang chelangdunpo, che-maintain-dunpo pusi. Tangte non abang ke ning duk parpiklo, mekkri meklang pen nelitum labangso akachesong along kachechak nang apot alangliphan ning duklo. Alangli keklem akam abang, alangli keklem nangji akam abang, alangli cheklemkledet apotsi, chelangdundedet apotsi alangliphan ke ning dukponlo nelitum ahin pen ke. Lapen ako puthot nelitum ningjethu ingtung, nelitum labangso akachesong lake nelitum det so-arlo asong det lapu kali, lapen komane aja litsong lapu kali, komane angtong lapu kali, nelitum kakachesong lake rat kachesong. Karbi tangte Karbi pu laso amen pensi nelitum chesonglo. Lapen nelitum ingsamjin pensi vanglo. Soroda kapathu aklam along pen nelitum ingsamjin pensi vanglo. Nahok ta public property kepaheno ave, nahok ta komane government a-property kepaheno ave, komane konane tube keme kekai ave, konane komane aphan kipu ave. Tuliram Ronghang go back pu lake ningje nangkoklo. Athema alangliphan Karbi pu amen pen alangliphan kipu kali. Alangliphan abang ke nangli inut CM lo, Karbi Anglong arecho lo, nangklem unlo, seta nangklemkledet pu ajoine si amen ke-endetlo, en nangkoklo. Labang ke alangli ta charju nangkokji apot, chechakdet nangji apotlo. Non abang ke patumi het akhobor kelong abang ke churi la cholong, menthu alangpong pu. Netum churi re. Lapen netum kedam atum netum pangchengche. Alanglitum law and order atum nangketengkheng along along nangketengkheng ajoine si labangso a-incident aghotona abang ke kaguti chot. Alanglitum jongsi nelitum aphan kedamji kemang adim along anang papale long pu asonte nelitum ingsamjin pensi nangchiruiji apotlo. Seta alanglitum abangsi haladak law and order atum abangsi haladak nangtengkhengdun ajoine si nelitum ta monit aphan ke che-control nang, ke che-control ke public aphan ke che-control ke apor nangkok. Laso apotsi menmen abang ke control un-edetlo, lasi incident abang incident detlo. An DC tame ingnilo, dokanglo, ingnikanglo, setame kedamtang an ta chesongbomlo, lason thakthaksi kachesong do-olo. Ason ason anut anut kaprek kaprek atum kachesong do-olo. Tame halahai atum along an tame alam lason konane firing konane lathi charge pu ave. Chetheklongle pinlangle kopi apotlo non ilitum Karbipi, Karbi angbong si inut so-arlo alangli dak DC alangli ingni, amethang adim ching, amena anghoi la chingni pameka pen le ilitum aphan lason Karbipi atum aphan kopi apotlo So-arlo atum aphan kopi apotlo la-an kapachenek long ke. Lake pu nangkokpo, nelitum ta jong nangkokpo. Angsong pen amena atum si law and order la police atum amatsi nelitum aphan pi apotlo netum aphan nangtheng aret, nangchok aret pulo. O netum ke angsong pensi netum ke order ke, angsong pen apot nelitum ke lake methang akam cheklem nangkok. Ote angsong ke ante law and order pulote law and order ahemphu komatsi dolang, komat aphanlo kejong lang. Alangliphansi jong nangkokpo. Ante anuttin so-arlo akehelo kehelo pen kevang, osomar, korjang osomar atum ta do. Latum aphan anke ape ri anta padak lor. Police atum lata sopinso a-police atum si ke-ot. Papholong ma ante lason abang papholong ma. Aphang odundong, achethok ingdoidun lap. Konane pen amoi, konane nangtumdun hetpo. Pangdursut, jo lahai ke ante. Otlong ma lake otlongle mati. Sopinso police atum ke lake otlongle mati. So-arlo women police do mati. Halatum along abangke kaibong lathi ta avethu. So-arlo police atum along abangke anuttin ta theklong-et ta lathi ave, kaibong ave. Kadokave ta pinso police atum detsi so-arlo atum aphan ke ante lake molestation pute pume bo. Molestation a-case puta ili pume, bok thume lake. Pi apotlo lason ke ante. Ape ri apini pache-oi jap, pache-oi jap anta thengdun thubom lang, anung pen ingdoidun thubom lang, sabun thubom lang, plung thubom lang. Kat thekthe ko-an lone, adu kedo, akeng theng-ak uk thengbak uk, aphang bithe amek saide. Non pu nelitum ajirpi klem raprap sitame ari along do lata. Lake heli ke-ap ahut, firing ahut si kachingdat lake. Ari pen de alathi pen de ketheng kali lake. Heli ke-ap ahut si kepachingdat lake. Ante lahai atum kopi apotlo lason ke. Pilo firing kopi apotlo kedo nang ke. Nelitum ke lahai pine, pine, pine asong ko pine arlo lahai kali mati nelitum ke. Peace si kedam mati di nelitum. Pi apotlo nangkekhangdun ke, nangkhangdunlo, nangkhanglo kopi apotlo. Kaibong pen nangkethengdun ke. Pi apotlo hele pang amu pangjar nang ke. Nelitum ke hadak kedam mi council ke chedam nangkoklo. Majok ta council kedam longlo. Alanglitum arleng kethe atum det le kangni longji adim kali. Kedo nang kali, ilitum rat pensi kapado, latum aphan ke rat pensi kapangni. Kechini nang labang. Konat pensi latum alanglitum ta kangni longlo. Ilitum rat pen ajoine si kangni long mati. Nelitum dak pen kedam ke memorandum epak vet nelitum along arideng ajat ta ave, ajat arisim puta ave, thang puta ave nelitum ke. Kemang amatsi PGR, VGR aphan ajoine si kedam. Laso aphan aputhak si kedam chot pulote nelitum along pilo dopo. Memorandum epak vet kedo. Porhi thek mati di, la epak vet ke lang thek mati. Nangpapidam long pame thai he, ingsamjin pen. La-an ta nelitum memorandum anta chipidam longle, council anta chedam longle set pulote nelitum konatlo kedam lang ke. Karbi Anglong Autonomous Council asor la-an ke mathatha, chetherak tha pujalo. Nelitum aphan la-an hasti ke, so-arlo atum aphan, bisikoi ke so-arlo atum aphan kopi apotlo la-an kachenek ke. Lapulo ma, lason pulote lason a-law and order ke nangne, nelitum ke chechakche. Nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum chot kali, kadokave do-an song chipupe, kadokave Karbi arat atum an setame lake kroikre, kroi un-e lake. So-arlo aphan lason kachenek ke, lason a-law and order ke nangne. Lasi prapjin pen latum aphan terek nangji, nelitum aphan halaso arni, tarik 6 arni, halaso nangkanghoi, laso aputhak ke latum aphan terek vek nangji, dak pen transfer padam vek nangji. Latum aphan nelitum ke lason mo iphrang kevangji lang pusitame, latum ke nangkelang thek-oji atum kalilo. Lahai atum asonson si ilitum aphan raikomji pu ke nelitum masak utai ning chethe avedetlo. Pensi neli sitame, non neli kai neli phrang ke neli ke choklem chodam, isomar pen choklem chodam aphan ta neli ke jakong la-an chipi-o nelo athema. Imoi arbung, imoi alongsi non ta neli ke kethur kangni anta jene tene neli ke. Arum inghoi along ke masap ta ingni un-e. Soki along ingnipo, ako bepepo, lason loklo kam masi choklem un-e. Nelitum aphan nangkephlung, alangtum alathi pen nangketheng, nelitum ta jasemet kekat ajoine, ren along akhar nuknai langtuk ateng nelitum arje si use dak nelitum kejang. Kejang koson tong keklo lo de nelitum chechinine. Setame jangdet aphi ke nelitum keso abang ke pini arni anta nelitum thur un-e. Lasi laso apot mo pen baideo atum ta ningjelo, lasonsi neli sitame ningjepo. Non jitu dobom DC ma'am, alangli Nirola Phangchopi, alangli non herlang kedo pen alangli kedo cheng, so-arlo aphan kerai pu pen ning kachethe pen nelitum alangliphan welcome maplai pak pen tame alangliphan ning kethe ning karong pen alangli mandet pen nelitum kedam. Pini tarik 6 arni nelitum chetheklonglo. Nelitum aphan hasti nangpi. Laso la so-arlo baideo ilitum a-ma'am DC nangkejapon abang ke nelitum aphan tarik 6 arni ke so-arlo aphan aduk nangkanghoi. Alangli along arong nangchelangdun. Alangli jongsi, alangli ta inut Karbipi pulo tangte nelitum aphan rat kachesong, PGR, VGR, Karbi arat khei amen pen kachesong along nelitum aphan nangcheraidun nangji apotlo so-arlo atum aphan. Tame pini arni alangli nangcherai-un-e. Lasi alangliphan ning duk thepik, lapen lason nangkejapon, mate so-arlo ahin pen ning karong alangli manpeng Karbi Anglong pen ke alangli pass kelongdun, nelitum aman kepi pen ke tarik 10 arni ke alangli aman chepavirdetlo. Nelitum aphan ulta nangchinek turong. Lason pote nelitum kosonsi manpeng nelitum kepi theklang. Lasi lason nangkejapon atum aphan ke, mate lason kedo anghoi atum aphan ke mo pen prapjin pen nelitum amek, mane nelitum aphan nelitum tame condemn lo, alangli ke mothor po song hoi ingni thekthelo. Kedamtang sitame DC dolo, so-arlo ta dolo, sopinso ta dolo. Kaprek kaprek asong pen sitame non ason memorandum peace kedam kedobomlo. Nelitum ta dunbomlo halaso ahut tame. Seta lason theklongle. La tarik 10 arni lo first lo, pen alangli DC kemanchenglo, lapen laso asuluk sudak homoisa so-arlo si DC ta kemancheng, pen so-arlo atum aphan nangke-oinai ta laso arni henlo. Lasi kedamtang an kon la memorandum kepi kepilong, gate along alanglitum chingkir chenghoi, bangpho throk bak kedamtang ta lasonlo. Alangli chari thekthedet ma, laso anghoi chingni thekthedet ma? Alangli laso power chi-use thekthedet ma? Pi apotlo Karbi arat atum aphan alangli langplot pen alangli nanglang anding ke, kaprek kaprek along alang meeting dodam rong ke. Nelitum aphan kom se kom nangchelang tha. News live along ke kadokave ta theklonglo, nangdunde sitame. Nanglangdun pen alangli nangpangsam tha, pini arni anta alangli ingsamjin, ingsamri. Komatlo lake adai kedo ke? Lasi nelitum jong tunglo, law and order angsong high command pote lake Karbi Anglong along alangli non dobom amen lahenlo. Lapen thu Karbi Anglong ako puthuji Autonomous Council kecharipon, alanglitum CM, EM atum henlo, la adai to kedo. Lasi nelitum ke laso suluk sodak nelitum aphan ko-an ne nangkechenek nang-elo, nelitum tengne si un-e, lapen kevangjilang sitame alanglitum laso nangvi pule nelitum kedo joi kali. Nelitum sangse ipran damji sitame nelitum kechesongbomji. Athe non ove kimi isomar, akim somar osomar aphan tovar akeme kejai aphan, ilitum aphan kejai pulote ilitum kethe la non dobom atumsi, non la kedotang api apo mate la non lo kethek atumsi japonpe pote mo ove kimi ke, mane kedo adim ase avelo. Lasi neli ahin pen tame alangliphan condemn lo. Then neli son abangke kedamtang arni CM sir abang press meet pilo, alangli asai henlo. Labangso along keningjepon ke, labangso along keningjepon abangke, neli ke order pidongle, komatlo nangkethan ke, approve do ma pusi kaningje. Laso aphuthak ko-an ahok lo? Lake ahok helo. Alangli le order pipe pute abang, hala SP abang kaningjejedetji mati. Angsong pen pressure nangpi ajoine si netum ke klem nangkoklo pu ningjejedetji mati. Alangli pen lapen DC ma'am pen order pen ajoksi latum ke a-duty chiklemlo. Lapen ako SP, nelitum jong nidung SP amethang amatsi hele ta ke-ot, ako hele blank fire marijiji pulote angsong pen 90 degree ingtui nangji mati. 90 degree kali, lapusi nangketon ajat. Lake rat aphansi keton mati. Kopine alangli SP akehai abang kopine aning keso do ma Karbi Anglong aso aphan? Munthi dam meme alam dokoklo dak. Aning keso dokok ajoine si alangli angsong si blank fire nangkuri nangji seta monit aphansi, public aphansi tonronglo mati. Nelitum aphan nangpuveklo je nanglitum 5 minute angbong jongsi ladak pen nanglitum return te pulote hele nangke-aplo. Lake SP masi nangningjeveklo. Neli masi karjulonglo lake. Aphong aphong si nangkether. Dak pe cheterek re minute. Lapen ko direct blank fire mari longle mati latum. Gas iri nanglang mati. Gas iridet pensi alang cheterek re pu ansi lathi charge ji mati. Lathi charge det pen aphi ke-un-e ansi blank fire mariji mati. Ako a blank fire kemari aguli ta original aguli pena. Rubber aguli si use nangji mati lahai aphan ke. Rubber aguli kali. Pura original aguli alangtum ka-use aguli si ke-ap la. Lasi lapen la kopine netum aphan Karbi Anglong Karbi aso atum aphan kopine aning akeso do labang ke thekdaklo. Lason a-SP ke nangne nelitum along ke, lake rat aphan raikom thekji abang kali, public aphan chelang thekji abang kali pusi pudamji. Alanglitum dorma kelong ke rat aphan kelang aphanlo mati. Rat aphan, public aphan kepasungji aphan le alanglitum achiklo jom nang dorma kedeng kali mati. Ante la halaso alam akam abang alangtum power chi-use le dele ulta nangka-use rong ke chohoi. kopi apotlo? Lake ja atum akechokche kedokok apotlo. Latum pen ajakong kelonglok apotlo. Latum pen ajakong longle pulote lahai akam latum klem ai. Police anta nangthak ve kali, kekhangji aphan block pute angsong si apji. Bonta angsong lake ap kali. Lapen inut sarpi amonit aphan ke sarpi olo. Sarpi amonit aphan ke aphu si jongklok lo. SP abang si. Aphu jongklok si nang apopji pulo. Asarpi abang kaphere ong akeng klem laplo. Laso sarpi. Lason kevi ke lake komat aphan lo ante nelitum adai ke koi nang kejong nangji adim ke ante. Ante la-an nelitum aphan so-arlo atum aphan la-an nangketheng nangkechok neli laso amek kedodun ta neli ke aphrang si do phas ke. Anke inut arlosopi in aphan si nangplunglo, police atum nangplunglo, osopi chingkoiphit lo. Chingkoiphit lo akeng si ketheng. Son akeng phu si ketheng ho pinso police ata arloso kali. Pinso police thenglo neli chiruiphit lo. Chiruiphit lo, o sir nangtum damnon pulo netum dambomlo. Netum dambomlo pi apotlo ante nangthengdunbom nang ke aputhak nang keso pinso. Anke ketheng areng so abang ke so-arlo pi chonghoi lo lason ke pu. O baideo to nangthengthelo damnon nangtum. Netum ke angsong pensi order nangkepilo. Apnon, guli apnon puta angsong pensi order nangkepi, lapen kethengnon puta angsong pensi order nangkepi, netum ke klem nangkoklo. Klemkle te netum ta ekam chinghon duk pu. Ante laso law and order atum angsong pensi nangkepi pute angsong ahemphu ahemphi ma lo. Lake ilitum Karbi Anglong pen law and order ahemphu ke DC ma'am henlo. Alangli jongsi order pipe pulote lake alangtum klem ahe ko nangthan ta nangthan veklo. Lasi order nang angsong pensi order nangkepilo baideo damnon neli nangthengthe sitame halatum belek atum sitame nangthengdeji pu alam si nangkepu. Bang kethom a police lason alam nangkethak. Ante lake komat aphan lo ilitum adai kepi nangji ke. Lalo he. Inut Karbi Anglong lapen inut alangli Karbipi. Karbipi nelitum ko-an ne alangli DC manlo pen nelitum ning kacharong, ning kachethe. Ning chethepiklo, ning charongpiklo ili Karbipi pen ta inut DC mandunlo lapen ako emena adim si kedo longlo, Karbi Anglong si chedo longlo apot ilitum kedo, so-arlo atum ta kedo ining thelo. Ehem hongthu kachedo ta phere athai avelo, nangcheraidun abang dopo pu nelitum ining kachethe ko-an ne charcho damlo. Lapen non sitame neli ke damji he, mesenlo ili so Karbi atum ta, so-arlo pen DC kemandun mesenlo pulo sitame, laso angthek nelitum longledetlo pini arni. Alangli nangkangni pen nelitum so-arlo atum phophitlo kopi apotlo lake. Lapen nelitum halaso ahut alom sovet puta kali. An ahele ke-ap, an areng keso bang ko, an ane areng sodet laso ahut DC baideo konatlo kedo. Lapen council pen a CEM sitame konatlo kedo laso ahut nangsamdunri ke mapathi lap si nang, muthi lap aphi dam pu patong pulo ma lake. Lalo ya kipu kangtung abang ke. An areng keso, an aketheng kechok ko, an ane osomar engke Dokmoka, kali. Bokolia pen arlosomar do banghini. Inut aphan ke akeng thengvanglo, POO lang osomar ta. Inut aphan ke pinso police si achoi nangseklap laplo. Avepinlo, blouse nangseklap laplo, a-oso abang ke akorjangso pinak katherak pen kaphere pen pekok chidi phop arlo choi pak vet si keparjap lun oso aphan. Anke pekok chidi phop si kachiru, kachiru a-oso abang. Lahai ke ante ili so-arlo atum chelangdun ding un ma. DC baideo inut so-arlo lo chelangdun ding un ma lason son akepo. Lahai ke kopilo lason, law and order ahemphu ke nelitum nangne Karbi Anglong. Nelitum non nangkangni cheng pen jongsi lason nelitum kepo nang pulote nelitum ephrang ke ansose lo nelitum epo nangji. Lasi nangne lason ke lapen muhet baideo atum pulo council kedam alam. Council kedam alam, laso lo kethondamji aphan, memorandum kethondamji aphan, nelitum aphan police nangkekhangdun ta nangpulo, inut a police nangpupo, lapu atovar dam longle, hapusi dam nangji. Inut a police nangpupo nangtum nahok pen dam sita, nangtum council pale longle. Anke laso adim ke nelitum kopi alam lo karju ke, pilo nelitum aphan ingcham ma nangmatha, biphang ma nangmatha, methan ma nangmatha ante lake. Lason alam nangkipu. Lason alam nangji pute, inut nangpupo lapu atovar damri to. Halapu dampupo, inut pupo puke vang longle. Inut pupo council pale longle lake konat longle kedam lang ke. Lapen Karbi Anglong. Karbi Anglong along pen ke council henlo, autonomous council henlo kethenei adim lo, lapen ke ipudam-etlo pute kangthirnei adim lo. Ili rat atum, so Karbi atum duiphu Karbi Anglong pulo lake Karbi Anglong, all Karbi Anglong pen nelitum kesung keboi rat atum ajat akepho ajat akesung do-an sitame nelitum kachethan damji konatlo? Adim dolang ma? Autonomous Council pen bat det adim dolang ma nelitum kedam nangji adim? Nelitum ahemphu ke Karbi Anglong ahemphu dak henlo. Lasi nelitum kesung keboi alam dak le chethan damde, dak le chejong damde, dak le chepachong damde pute nelitum nangsi kedam lang, anke non ehem hongthu nelitum Karbi Anglong dak Diphu chedovek pen council nangpadam longle pu ajoine loksi nelitum hala an nangketheng nangkechok, mate hile amu sitame nangke-ap pulote nelitum ke adai ke komat aphansi pidam nanglang ma, law and order ahemphi lo la. Non chedingni bom abang ili Karbipi lata inut kaprek akhei ta kali, Karbipi apinak la DC bai dolo, lapen isi pudam thu ingtung abang ke council pen CEM lo lake adai ke. La-an ke chinek, la-an kaholo, la-an chelangding un ma, non an sitame thang alam avelang, non an sitame kacheraiji, kachekomji, arat aphan kachinghon ma kachijinso areng ahu keso atum aphan ta kachinghon kachijinso pu alam non an klangklelang. Lapen atum ni het sitame isi press meet kedo abang thekdun long, lake ako arat aphan kachinghon kachijinso si aning chirui kedo lang kali si. Ako churi si cholong pen solang pong puta nangpulang. Lake kopilo, kopi aron pen, kopi alam pensi nangkepudamlo, lake alangli ta Karbi lo. Lapen non nelitum kachesong pusitame lake Karbi akhei si kachesong lapen belek belek alam kali ilitum. Ilitum adim, ilitum ahem bang nangkithi, ilitum ahem bang nangkipri, laso aphansi charjap nang pu ilitum adim si kachethidun mati ilitum ke. Ilongle nangji pu bang akhei, bang ke amena ahem arit kedotang, amena adim kedotang pensi ilitum adim nangkithi pulote ilitum ke chipidet nangpo mante lake. Ilitum ke laso si lake ne mena adim netum chenangji pu alam kachipu pulote ladak ke aputhak ta bang akhei pu ta kali, arleng ethe kedo ta. CEM ta ilitum akhei, Karbi akhei, lapen DC pusitame law and order ahemphu ta ilitum amonit. Lapen ke Autonomous Council ta ilitum amonit. Ante pi apotlo non pini arni ilitum ereng so nang ret ke. Labangsi neli karjungtung. Law and order ahemphu aphan ta arjungtung. Lapen ke Autonomous Council ahemphu aphan ta neli karju kangtung ke lalo. Ilitum arleng kethe ta ladak ilitum amonit, arat ta ladak ilitum Karbi akhei angse, pi apotlo Karbi akhei la-an areng so nang. Ma non pusitame pi apotlo nangsamdunri ke. Thang alam non ta kachinghon kachijinso angthek avepin ke laso PGR VGR pi apotlo. Non arleng atum aphan, Karbi atum aphan, arat aso aphan thengchokpo, apran padam atum padam nang, lalo pulote eviction jokplotpo pu tong mathalo mante. Bihari atum aphan padothip nang pu aphan tong mathalo mante. Nelitum ke to kachesong parni sita chesonglo to 6 tarik arni. 6 tarik arni nelitum kachesong ta, hem kepangho tanghon, ani ekdom me kethor tanghon, mane aphan lason ketheng tanghon pu ave nelitum. Ingsamjin pen to angri pen damra, council dam pen memorandum thondam mang, memorandum pajir damdetlo pulote pu pen nangcheghorai ra, dak thot nangchedo thu nang, dak ke field sarada field alongsi, dak pen bar nang mo dak nangchirui thu nang pusi nelitum ke kebar ingsamjin pen. Ante kopi apotlo la-an angbong nangkejokdun ke council nangpadam longle pu adim ke. Anke SP neli halaso sopi aphan ke kangthurlo nang hotel lasonsi nangkethek. Angsong pensi order nangkelelo. Oh, hele angsong pen order nangkele pule nangkethek chot ta kali. Hele amu ke-ap nangji ta angsong pensi order nangkepi bai do. Lapen ketheng nangji ta angsong pen pu. Anke laso ahut arloso police ta ave pupe, arloso police ta do. Arloso police do, bonsita arloso police atum along abang ke inut along ta risim ave. Risim ave lake kopi apot ma ati, alangtum jongsi nangkekhangdunji aphan to lathi charge aphan pusita lata arloso mar alangtum along ta arloso mar do, police atum ta latumsi nangkhang nangji arloso mar aphan ke. Non ke arloso police atum along ke risim inut along ta ave, sop pinso along hangse si kedo lapen laso pinso atumsi so-arlo aphan nangtheng re neli ta rengso dunve kabang lo mati di. Anke aphrang ta dopik lang ha rengso atum so-arlo atum. Lalo, neli abang ke karju kangtung abang ke. Kopisi non latum en action enji ma hedi. La cholo.